Nuestro modelo de negocio consiste, somos tiendas de alimentación, de nutrición canina y felina. Somos tiendas de proximidad, de barrio, en las que queremos aportar nuestra parte de asesoramiento nutricional a los clientes mediante la distribución de marcas premium y super premium de alimentación canina y felina. Nuestra gran diferenciación con nuestra competencia: en todas nuestras tiendas existe un asesor nutricional que lo que hace es justamente mimar a las mascotas de nuestros clientes. Sinceramente, nuestro plan de expansión en estos últimos años, la verdad es que está en constante crecimiento, ya no solo porque nuestro negocio es de éxito, sino porque nuestro sector está en pleno auge y además el último año crecimos casi en 30 tiendas y nuestra previsión del 2016 o a donde queremos llegar es a 50 tiendas más antes de final de año. Nuestro perfil de emprendedor ideal, por un lado, es o básico, que le gusten las mascotas, que tenga pasión por los animales, y buscamos tanto perfil autoempleo para que una persona pueda llevar, porque nuestras tiendas pueden llevarse con una única persona, se pueden gestionar, y también por la parte de inversor para tener una o varias tiendas, o sea que tenemos ambos perfiles.